Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini mau upgrade Dell Vostro. Serinya itu Dell Vostro 14 3000 series. Apakah di dalamnya itu ada slot NVMe atau M.2 SATA-nya enggak? Nah, kita bongkar terlebih dahulu ya. Ini kita bongkar semua ya. Ini sudah dibongkar. Ini ada beberapa yang nggak bisa lepas karena kemungkinan ada ringnya ya di dalamnya. Kita bongkar pakai ini. Pelan. Nah, ini dalemannya ya. Ini ada slot RAM-nya D2 DDR4 2666. Nah, ini ada slot RAM yang kosong. Kita cari. Oh, ini ada. Nih, kita dekatkan ya. Ya, itu ada SSD. Slot SSD-nya ini kemungkinan karena generasi 7 ke atas itu NVMe ya. Ini nanti kita tinggal pasang, kita upgrade. Ini baterainya, ini fan, ini harddisk ya, ini apa namanya, speaker. Oke, terima kasih, sekian, mudah-mudahan bermanfaat. Jangan lupa untuk subscribe, like, dan share apabila menyukai video ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.